Herkese çok çok selamlar arkadaşlar. Çok fazla istek aldı. Benden tıraş köpüğüyle slime yapmamı çok istediniz. Ben de şimdi yapacağım. Bence çok hoşunuza gidecek. Sevgili arkadaşlar, ilk defa kırmızı slime yapacağım. Kırmızı yapmak istedim. Burada borakslı suyum var benim. Bunu suya, ben genelde ılık suya olmasını tercih ederim ama bu soğuk suyun içinde borakslar da böyle iri duruyor içinde. Benim size tavsiyem bir su bardağı ılık suya 2 çay kaşığı boraksı atın, karıştırın. Çok iyi olur. Burada benim gene ılık suyum var, normal çeşme suyu. Kaşık, Öykü'nün kaşığı, eşimin tıraş köpüğü. Siz babanızın tıraş köpüğünü kullanacaksınız veya abinizin. Ama söyleyeyim, annenizden yardım almadan lütfen yapmayın veya izin alın mutlaka ki sorun olmasın. Ve burada sürekli soruyorsunuz hangi tuska kullanıyorsun diye, artık sonuna geldik, bitti. Yakından göstereceğim. Bakın ben hep bunu kullanıyorum. Zıp zıp hamur tutkalı. Bunda özellikle bir şey yazıyordu. Nerede yazıyordu? Burada tarifi de yazıyor. Bakın şurada ne yazıyor? Çocukların fiziksel ve ruhsal gelişimi için hazırlanmış bir oyun tutkalıdır. Su bazlı, kokusuz, zehirsizdir. İşte burada hazırlanışı falan da var. Ben bunlara hiç bakmadım. Niye bakmadım ki? Bugüne kadar baksaydım. İlk başlarda yaparken zorlanıyordum çünkü. Şimdi hazırlayalım. Şimdi hemen buraya su bazlı tutkalımı alacağım. Biraz göz kararı. Yaklaşık bir su bardağı kadar ama. Öykü de bana yardım ediyor. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, temizleriz. Bizde hep böyle çünkü durum. Neyse ben tutkal koyayım da devam ederim kaldığım yerden. Anne. Evet. Tutkalı koydum. Şimdi Öykünün üstünü değiştireceğim. Ortalığı temizleyeceğim gibi. Biz geldik. Temizlendik, geldik. Şimdi ben bu borakslı nereden çıktı? Bu neydi bunun adı? Su bazlı yapıştırıcımızda su dökmüyorum. Şu an aklım allak bullak oldu. Niye öyle oldum? Kırmızı önce boyama atacağım. Ay çok güzel. Bir dakikaymış. Bekle. Üstüne sıçramasın. Bekliyorum. Karıştırayım mı? Evet lütfen. Yakın çekim alayım. Bu arada sadece bir bardak su döktük ama sanki bir kova su dökmüş gibi bir etki oldu burada. Neyi koyuyoruz? Şimdi ona biraz su katalım. Biraz da sulandıralım. Suyumuzu atalım. Ben karıştırırım. Hem de çoğalmış olsun. Çok devam edebilir miyim güzel? Yok yok. Tamam hadi biraz karıştır, hevesini al. Rengimiz turuncuya döndü ama ben kırmızı olmasını istiyorum arkadaşlar. Ona birazcık daha kırmızı damlatacağım. Dikkat et Öykücüğüm, üstümüze sıçramasın çünkü bu boya çıkmaz. Bu arada ben taş boyası kullanıyorum. Şu anda gıda boyası hep ellerim boyadığı için. Umarım burada sorun olmaz. Gene rengim turuncu oldu. Galiba ben kırmızıya turuncu almışım. Hay Allah. Gideyim kırmızı getireyim bari. Maalesef kutuların üstüne çok düzgün yazmıyor. Yazmadığı için ben gitmişim. Başka bir renk almışım. Kırmızı diye. Ama şimdi kırmızıma kavuşacağım. Siyah çıkıyormuş bu da. Yaşasın. Kırmızı oluyor. Kırmızı mı? Evet. Çünkü ben onun kırmızı olmasını istiyorum. Kırmızı slime. Rengi gitmiyor. Çok değişik oluyor rengi. Beğendin mi rengini? Pink oluyor. Gerçekten pink oluyor. Pembemsi bir kırmızımız oldu. Benim o. Evet, ikimizin. Hayır, o senin değil. Sıra geldi boraksımıza. Şimdi boraks atacağım. Boraks atar atmaz hemen jelleşmeye başlıyor.
Ay, etrafta nasibini alıyor tabii ki. Bugün biz çok temiz çalışıyoruz. Ay, elimde. Aman Allah'ım. Ah, kaşığımı da kırdın. Ne olacak şimdi? Bir ses çıkmasını istemediğim için demir kaşık kullanmak istemiyorum. Şimdi bununla böyle idare edeyim. Kalkmak istemiyorum. Bu aralar çok üşengeçim. Neden bilmiyorum. Böyle üzerimde bir ağırlık, böyle bir ne bileyim ben, ağırlık var işte bu aralar üstümde. Boraks atmaya devam. Anne ne yapıyorsun? Sen borax, Şimdi ellerimi daldıracağım. sen borax ister misin? Bir dakika, bir bakalım, duruma göre isteyebilirim de istemeyebilirim de. Oo. Elimizi krem sürelim mi? Evet. Benim size önerim elinizde krem sürmeniz. Nerede? Hatta bunun içine zeytinyağı veya ayçiçek yağı veya bebek yağı, bunlardan birini damlatabilirsiniz. Biz elimize krem Böylelikle şu an benim yaşadığım şu sorunu yaşamazsınız. Elimize krem sürelim mi? Tamam, ben getireceğim, krem süreceğiz. Hadi. Kıvam. Çok güzel bir kıvamı var aslında. Henüz ben gerçi tam kıvama getiremedim onu ama Anne sen gücün yok. gücüm yok değil mi? Çok zayıfım ondan. Çok güçsüz kaldım bu aralar. Biraz yemek yiyeyim. Yapışmıyor değil mi? Kıvamı benim yapmış olduğum normal slime'lardan farklı. Böyle sanki içinde hava varmış gibi. Bakayım. Acaba şişer mi? Bakayım. Sesleri duyuyor musunuz? Ben duyuyorum sizi. Bugün çocukla slime yapmanın hakkını fazlasıyla veriyoruz. Suları döktük ortalığa. Sonra Öykü gene soğudu. Nasıl oldu bilmiyorum. Slime üzerine yapıştırmış. Bunu acilen yıkamam gerekiyor. Şimdi video biter bitmez hemen sıcak suyla yıkayacağım. Ellerimize krem sürelim, yapışmasın. Ellerimize krem sürdüğümüz zaman yapışmıyor. Bakın, yapışıyormuş tuttuğum gibi. Çok güzel. Ben bir şişirmeyi deneyeceğim Öykücüğüm. Sana şu kadarcık vereyim her zamanki gibi. Bir tane daha verir misin? Tamam, veririm. Hepsini vereceğim. Beni biraz bekle. Güzelmiş bu arada, slime'ın kıvamını beğendim. Hepsini Bakalım verir şişecek misin? mi? Bu benim en çok sevdiğim. Bazılarınız pipetle şişirin diyorsunuz ama ben bunu böyle balon gibi şişirmeyi çok seviyorum. Patladı. Ben mi patlattım? Ama bunu şişirmekten hoşlanmadım. Yani tıraş köpüğünün kokusu sanki ağzıma böyle yerleşmiş gibi oldu. Evet, gelir her zamanki gibi. Hoppa, balonumuzu yaptık. Yapmazsak olmaz. Bu seslere bakın arkadaşlar. Böyle hopluyor zıplıyor böyle. Bunlar bu arada arkadaşlar, bunlar zıplıyor hopluyor. Sesleri çıkıyor. Bakayım hopluyor mu? Yalnız çok güzel, stres atmak için bence harika. Bu pek sekmiyor. Hatta attığım yerde kalıyor. Sekmiyor. Yani onlar bir sınav. Bence rengi çok tatlı oldu. Çok beğendim. Sıcak bir renk. Nar çiçeği oldu. Nar çiçeği mi? Videonun rengini açacağım için muhtemelen siz bunu pembe gibi göreceksiniz. Ama şu an çok güzel bir nar çiçeği benim elimde. Arkadaşlar beni gördüler oldu camdan. Yok. Her şey gözümüz zıplanmaz. Sen dikkat et. Ben böyle zıplamayı çok severim. Böyle çok eğlenceli arkadaşlar. Sen böyle
Gerçekten istediğiniz kadar varmış. Çok eğlenceliymiş. Çok beğendim. Bir de neden daha önce kırmızı slime yapmadım onu düşünüyorum. Çok hoşuma gitti çünkü. Daha önce yapmalıymışım bence. Tıraş köpüğüyle slime yapmak gerçekten çok kolaymış. Ben de bilmiyordum. Böylelikle de öğrenmiş oldum. Keşke daha önce yapsaymışım. Çok şey kaçırmışım diye inanıyorum. Çok eğlendik ve biz eğlenmeye biraz devam edeceğiz bu slime'la birlikte. Hep soruyorsunuz kaç gün dayanıyor diye. Benim yapmış olduğum normal slime'lar ağzı kapalı kalırsa 3 ay kalıyorlarmış. Bilmiyorum, 3 ay bekletmedim ben hiç. Eğer proje köpüğüyle yaparsanız sadece 3 gün kalıyor. 3. gün sulanarak bozuluyor. Bu da sulanarak bozuluyor. Hani açıkta bıraktığınız zaman kuruma durumu ben yaşamadım. Hep sulandı. Etrafı böyle yaratık gibi su saçtı ve bozuldu. Evet, çok sevdim onu. Zaten çok sevilen bir şey. Çok da eğlenceli. Ben bu kırmızı rengi de çok beğendim. Neden daha önce yapmadım? Gerçekten soruyorum kendime. Çok hoşuma gitti. Evet, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bize like atmayı sakın unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.